trying to develop the design and then the product, and we hope Foodpanda loves it. We hope so. I'm Joe Chatesha, and this Yavuz. Your last name? Yavuz Akchora. We are a co-designer. We lead the design for the Foodpanda new project at Orange Tower on the 11th and 12th floor. When we first approached the project, Foodpanda want to move from their old office to this new building, and then the first thing they want is that they want the new office to be agile workplace. Agile workplace is more like an activity-based workplace that people can have diverse, different kind of workplace environment that they can work on in different time of the day, and then different people can feel they are more comfortable and they can excel better in different environments. So that's the first thing we're trying to create Foodpanda. You know, some people really excel, let's say, in when they work in a very kind of focused environment, right, by themselves, versus some other really requires, to be in a very kind of public space to really excel in work, So I think we had to like create all those kind of different scenarios within this office complex. I think that was the main thing at the beginning. ผมยงยุทธ เกณฑิการนนท์จากบริษัทพาร์ท 409 Engineering ดูแลในส่วนของงานระบบของโครงการนี้ที่เราออกแบบไว้นะฮะก็คือจะเน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะฮะแล้วก็เป็น Smart Office นะฮะประหยัดพลังงานของเราก็เริ่มจากในส่วนของอุปกรณ์แพสซีฟต่างๆนะฮะในที่นี้ก็คือเช่นม่านประกอบอาคารถูกควบคุมด้วยตัว Daylight Sensor นั่นหมายความว่าตัวม่านเมื่อมีแสงแดดส่องเข้ามาตัวม่านนั้นก็จะถูกปิดลงมาเพื่อป้องกันความร้อนจากข้างนอกเข้ามาภายในอาคารนะก็จะทำให้ในส่วนของตัวเครื่องปรับอากาศทำงานที่น้อยลงนั่นคือจะทำให้เป็นการประหยัดค่าไฟจากเครื่องปรับอากาศได้ Construction sequence, right? So there was in phase 1, they Foodpanda had to open a portion that has the reception and a portion of the office. So this kind of required us to design a reception lobby for the first phase, and the other elements were kind of separated from it, right? And then the second kind of most important, I guess, the district, most recognizable kind of district was the town hall area. When we have the agile workplace concept and then the trying to bring in the different part of the city kind of flavor into the areas, I think we have that idea already, and then we come see the actual site. We have 2 floors, a square 4 floor plates, 2 floors, 1 11 and 12 floor on each other. So that's when like your town hall come into a very important play, because it's the we actually allowed to have like 2 staircase opening linkage between the 2 floors. The floor plate is actually divided into different 2 wings, the north and south wing, with the connecting lane in the middle. So you have two floors like that on top of each other. So we decided to build an amphitheater, which is like a big town hall, linking the staircase onto one of the wing. One wing that's facing the BTS, and one wing is facing the back side of Sukhumvit. We haven't got to see the site back then because like it's a COVID situation, and then we actually got the project first before we really came in to see the project, like I think 2 months later after we actually start the project, and then we get to flip the site. That's right. So the town hall now faces north, like taking the view, the best view of the office. The BTS. The BTS place actually. It's very open view and very bustling. Yeah. That's right. ผมคุณแดงนะครับจากบริษัทฮอคเกอร์เป็นผู้ผลิตเกี่ยวกับตัว adjustable table นะครับหรือโต๊ะปรับระดับนะครับคือเฟอร์นิเจอร์ที่ดีก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่ตอบสนองการใช้งานของผู้ใช้นะได้อย่างเหมาะสมยกตัวอย่างเช่นฟู้ดทรัคที่นี่นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์หนึ่งในไฮไลท์ของเฟอร์นิเจอร์ที่นี่มันเป็นมากกว่า pantry
มันไม่ได้มีฟังก์ชันแค่ไว้สำหรับเสิร์ฟอาหารให้กับพนักงานนะครับแต่ฟู้ดทรัคเนี่ยยังทำหน้าที่อีกมุมมองหนึ่งก็คือการรวมตัวกันของทีมงานนะครับพื้นที่สำหรับการเจอการจิบกาแฟนั่งคุยแลกเปลี่ยนนะเป็นพื้นที่ของการคิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆด้วยกันนะเป็นการครีเอทบรรยากาศใหม่ๆให้กับฟู้ดแพนด้านะครับจะเห็นว่านี่ก็เป็นหนึ่งในคุณลักษณะที่ดีของเฟอร์นิเจอร์ซึ่งไม่เป็นมากกว่าฟังก์ชันก็คือตอบโจทย์ในแง่ของ create productivity ให้กับองค์กรนะครับในส่วนของตัว adjustable table ตัวนี้เนี่ยที่ผมเรียกว่าเป็น focus point system เนี่ยหรือโต๊ะทำงานเนี่ยของพนักงานทุกท่านเนี่ยทำไมที่ผู้บริหารเลือกตัดสินใจใช้ system นี้เพราะเชื่อไหมครับว่าวันนี้เนี่ยแผนกกายภาพบำบัดในโรงพยาบาลใหญ่ๆผู้ที่เข้าไปใช้บริการเนี่ยมากกว่า 60% เนี่ยมีปัญหาเรื่อง Office Syndrome ตัว Adjustable Table ก็มาตอบโจทย์นะครับเพราะวันนี้เนี่ยไม่ใช่เก้าอี้เท่านั้นที่ปรับได้โต๊ะยังปรับให้สูงต่ำนะฮะหรือแม้กระทั่งการยืนขึ้นมานั่งทำงานนะในทุกๆ15 นาที 20 นาทีนะฮะเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถสิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่ามันไม่ใช่ตอบโจทย์เรื่องฟังก์ชันอย่างเดียวนะฮะยังมีเรื่อง health นะฮะของผู้ใช้นะครับแน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือ productivity กับบุคลากรนะฮะซึ่งสุดท้ายก็ส่งผลดีกับองค์กรตัวผมเองนะครับชื่อสุวัชชัยนิยมไทยเป็นMD ของบริษัทพาร์ท 409 นะครับสิ่งที่เราใส่เข้ามาในดีไซน์เรื่องของงานระบบให้กับ Foodpanda เนี่ยเราก็ใส่ในเรื่องของความเป็น Smart Office นะครับ Smart Office เนี่ยเราใส่อะไรบ้างนะฮะอันที่หนึ่งคือเรื่องของงานระบบไฟฟ้าเนี่ยเราก็ต่อยอดเรื่องของเราใช้ motion sensor นะครับเพิ่มเติมเข้ามาในการ control lighting นะครับเป็นอย่างเช่นพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้งานประจำอย่างเช่นว่าเป็นห้องประชุมเป็นห้อง storage หรือเป็นห้องอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ใช้ประจำถ้าไม่มีคนมันปิดเองเลยพอคนเข้าไปเปิดนะครับก็จะช่วยประหยัดพลังงานนะครับในส่วนของสิ่งที่เราใส่เรื่องความเป็น Smart Office เข้าไปนะฮะในเรื่องของระบบ Room Booking นะครับRoom Booking ก็เขาเรียกว่าสามารถพนักงานจองห้องประชุมผ่านโมบายแอปพลิเคชันได้เลยนะครับอยู่ทำงานที่ไหนสามารถจองได้นะครับส่วนที่2ก็คือเราวางเรื่องของระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์แต่ละห้องประชุมนะครับเราใช้เขาเรียกว่าจอมอนิเตอร์เขาเรียกว่า D10 นะฮะ D10 ซึ่ง D10 เองเนี่ยข้อดีของมันคือมันจะ built in นะครับเขาเรียกว่าระบบแอปพลิเคชัน Zoom Meeting build มาเครื่องเลยและสิ่งที่ดีของมันก็คือว่าได้ภาพที่คมชัด2ได้คุณภาพเสียงที่คุยกันแล้วแบบไม่ต้องแบบคุยแบบธรรมดาเลยก็จะถ่ายทอดในเรื่องของเสียงและภาพที่คมชัดทั้งฝ่ายที่เขาวิดีโอคอลเข้ามานะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบภาพและเสียงในส่วนของทาวน์ฮอลล์ที่เราจัดนะครับก็จะเป็นระบบภาพที่เราใช้มอนิเตอร์เป็นระบบ LED นะครับซึ่งคำว่า LED ตรงนี้เนี่ยภาพจะมีความคมชัดมากกว่าที่เป็นจอโปรเจคเตอร์ทั่วไปนะครับที่มีสกรีนนะฮะแล้วก็ได้ทั้งภาพเสียงแสงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจัดอีเวนต์นี่สมบูรณ์แบบในส่วนของทาวน์ฮอลล์นะครับก็ในเรื่องของ Smart Office ก็คงมีประมาณนี้นะครับสุดท้ายก็ต้องขอบคุณ Foodpanda นะที่ให้โอกาสทางเราและทีมงานสร้างสรรค์งานคุณภาพนะครับก็เป็นพอร์ตโฟลิโออย่างดี
My name is Leomara Polonio. I'm from Food Panda, Thailand. I'm the head of people experience. I used to work in a previous tech company here in Thailand, and after a few years I moved here in Food Panda, Thailand, where I work mostly with Thais. One of the few things that we have thought of when doing this project is that there should be a vision. In Food Panda, Thailand, when we started out, we actually worked in a very simple office. But there are 3 visions that we have in Food Panda, Thailand. One is that we want to have like a very safe office for our employees. Number 2, we want our people to have a very comfortable way of commuting to the office. So it should have like an access to mass transportation. And number 3, we want our Food Panda employees to be proud of our office. The problems or the challenges that we kind of encountered in this project is that, like all things, there's going to be like a limit in many things. Like for example, the office space. So we're given like a limited area, but at the same time, we want to make sure that the area that is given to us is used in its full potential. We're very happy actually that based on the different communication channels that we have done in this project, we're able to come up with a very good design. Communication is very important in a project, so therefore we should have like different people that are pitching in for this project. So we have different minds, different people that shares into the success of this project. So if you have actually like a lot of people in the creative area, not all creative ideas can be placed in a workplace. We have to understand that in a workplace, we should be thinking about the welfare of the employees and ensure that the employees will be able to work and be more productive in the office, regardless of whatever design that you have. So in Food Panda, Thailand, we actually consulted a lot of people. We consulted our regional office, we consulted our central office, and we kind of thought of what should be the basic standard for every offices in the Asia Pacific region. So basically our office is made out of standards. So in the standards that was given to us by, from the central side, from the regional side, we were able to come up with the vision, with the aim of making sure that our employees will be productive and will be comfortable and happy with the workplace that they will be working with. And it's very important that the design should be able to answer that. And we're very happy to work with PAS in terms of designing the project, because it's like the concept, we thought, the creative facet of this project. But at the same time, we want to make sure that everything should be able to, function to the betterment and to the productivity of the people. So it's really, really a good project wherein we're able to put all the heads, put all the ideas into play, and make sure that everyone will be proud of this journey. There's going to be like a lot of challenges in terms of realizing creative ideas into a practical and pragmatic workplace. You cannot just put everything, all the good ideas that you have. You cannot put, a lot of extravagant ideas, but you actually need to make sure that there's a fine line or a balance in terms of those creative ideas that you have into the practicality of the workplace. So it's very important that you talk into the details, that you talk about what are the things that is important for the employees, what is important for the company, and what's important for the business. At the same time, you have to think about what will make the employees be proud of the project or the workplace that you have, and that comes with the creativity that we were able to come up with. And actually, I just want to thank everyone in the PAS group, from the JLL group, the different companies that we work with Food Panda, Thailand. We're very, very happy to come up with a very great design, which is quite unique in Thailand industry. I think with all the great minds that we're able to share and we're able to pitch in with this project, we were able to come up with a very, very nice project and very nice workplace that everyone is proud of. เนยค่ะ จันทิมากุลกิติรังสีเป็น
Workplace Experience Senior Manager ที่ Food Panda ประเทศไทยค่ะวันนี้มาเป็นตัวแทนของชาว Food Panda ทุกคนค่ะหลายๆคนที่บริษัทอะค่ะออฟฟิศในอุดมคติของเขาเนี่ยเขาก็อยากจะมีพื้นที่ในการนั่งสร้างสรรค์ผลงานด้วยกันนะคะนั่งพูดคุยกันจิบกาแฟแล้วก็แบบมีพื้นที่ที่เหมาะสมมีเบรกเอาท์แอเรียมีพื้นที่ที่เราสามารถนั่งเล่นเกมกันได้หรือมานั่งผ่อนคลายระหว่างที่เราแบบเครียดในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะแล้วก็สิ่งที่จะต้องมีเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการทำงานของผู้พิการที่เขาอาจจะต้องมีแสงที่เพียงพอหรือว่าพื้นที่ในการเดินที่เหมาะสมเพื่อที่เขาจะได้ไม่สะดุดอะไรแล้วเกิดอุบัติเหตุในที่ทำงานได้นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เรามีในออฟฟิศตอนนี้ก็คือ diversity ตอนนี้เราก็อยากจะเตรียมเช่นห้องน้ำนะคะในการที่จะให้เขาเนี่ยเข้าไปใช้ห้องน้ำของLGBTQ+ เพื่อเป็นสิ่งที่เขารู้สึกปลอดภัยแล้วก็ที่จะใช้งานได้นะคะและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการเดินทางมาที่ออฟฟิศอยากได้สถานที่ออฟฟิศที่เป็นติดกับการเดินทางที่สะดวกเช่นติดรถไฟฟ้าMRT ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่พนักงานของเราเนี่ยจะได้เดินทางมาทำงานได้สะดวกและปลอดภัยมากขึ้นไม่ต้องเปียกฝนหน้าฝนแล้วก็ไม่ต้องทนเดินตากแดดร้อนข้างนอกนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มาที่ไปของการย้ายออฟฟิศในครั้งนี้นะคะเราก็อยากจะเน้นในเรื่องความปลอดภัยของพนักงานนะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของความสะดวกสบายในการเดินทางมาทำงานของพนักงานเช่นกันค่ะSo while we are developing the design, it comes to the final thing that we will wrap on to complete the project. Like when we are doing the design of the new office, they come up with the Pao Pao, and then they also extended their business from just food delivery into groceries and all other kind of goods as well. So we were introduced with Pao Pao, a big one, to be in our office. So we have to incorporate that into our spaces, especially the town hall. It's designed with two anchors on two sides. So we have the amphitheater on one side and the food truck on the other. And then we really try to kind of design the town hall as if it's an outdoor park. Right, yeah. That's right. So we have this kind of floor material kind of gently wrapping up onto the amphitheater, creating a platform for the pink staircase, right? Yeah, of course, the pink staircase for Food Panda. We felt like coming into the town hall and coming out of it should be a powerful experience, right? Like it should have some impact to it. So we felt like, maybe we should create a space rather than just a staircase. So we cladded that entire kind of vertical connection with pink perforated metal, creating a kind of powerful, very Food Panda experience going on. We try to also integrate it with the amphitheater, by extending the pink steps, taking you all the way down to the ground level. And then comes in the core value of Food Panda. Town hall is the social heart of the office. One of the core space of the of the agile workplace. That's where people get together for either casual working or just socializing or for big events. So it really required a very flexible, agile space in which that you can reconfigure it for totally different scenarios, right? So therefore, we have all these loose furniture, right, that can be configured for a big event, for example. Or just a kind it can be just a cafe in the normal day, like a hot desk. It can be like a big town hall meeting, or even like smaller groups, town hall meeting with a big screen, events. Yeah. And the food truck. The food truck is the functional support with the coffee and everything, the F&B that is supporting the town hall. Yeah, the food truck. I think the food truck idea came from the what's in the park and what's when you combine the park and the food, kind of like the idea of a food truck kind of popped up, and it really became a a very recognizable feature for Food Panda, and it hides the pantry in it,